Վահան Տոլման կու տայ։ Բարի իրիկուն, աղջիկներ, ինչպէ՞ս էք, լա՞ւ էք։ Բարի իրիկուն։ Բարի իրիկուն։ Ուրեմն, այսօր նորէն հետաքրքրական նիւթեր կան։ Նոթ առած եմ, որ չի մոռնամ։ Ուրեմն, առաջին հերթին խօսինք, երբ որ առտու կ'արթննանք, բան մը որ պէտք է ընենք անպայման, առաջ կ'ընէին մարդիկ եւ հիմա չեն ըներ, որովհետեւ սովորութիւնը անցած է եւ մեզի ըսած են, որ վնասակար է։ Արեւուն նայիլ, okay? Sun gazing։ Ուրեմն ամէն առտու, երբ որ արթննանք, okay, երեսնիս կը լուանք, ըսենք թէ կը վերցնուինք, ինչ են, վերջը պէտք է երթանք պատուհանին կամ բալկոնը, մի քանի վայրկեան արեւ դիտենք։ Անշուշտ, եթէ մեր տունէն արեւը չերեւիր առտուայ, problem չէ, լոյսը, գոնէ արեւուն լոյսը մեր աչքերուն պէտք է գայ, եւ ատիկա ալ մեր մարմինի մէջը որոշ հորմոններ կը գրգռէ, կ'արթնցնէ որոշ բաժիններ, եւ ըսենք թէ ռիթմը կը շտկուի, circadian rhythm-ը կը շտկուի։ Այսինքն շատ առաւելութիւններ ունի, որուն մասին մենք չենք գիտեր, եւ չի խօսուիր, եւ անտեսուած է։ Մեզի կ'ըսեն արեւը վնասակար է, պէտք է էկրան դնենք, sunscreen դնենք, բայց իրականութեան մէջ մեր մորթն արեւի պէտք ունի 5 վայրկեան, 10 վայրկեան օրական անպայման։ Ուրեմն համաձայն էք, ամէն առտու դեռ արեւածագը դիտելը շատ կարեւոր է, օրական 10 վայրկեան, բայց շատ կարեւոր է, որ իսկական արեւածագը ըլլայ, արեւը չէ, արեւածագը, որպէսզի մեր աչքերը չվնասուին։ Երկրորդ կէտը, որ պէտք է ընենք, առտու երբ որ արթննանք, 5 վայրկեան, ըսենք թէ հանդարտ breathing, կամ պայման չէ նոյնիսկ առտու արթննանք, որովհետեւ առտու արթննանք դեռ մեր պարասիմպաթեթիկը լաւ վիճակի մէջ է, այսինքն։ Օրուան ընթացքին, եթէ զգաք, որ ջղայնացաք, իրար անցած էք, օթոյին մէջ էք, խճողում կայ, որեւէ մէկ բան, մէկը կը ջղայնացնէ կոր, շուտով, ասանկ, առանձնացէք, գացէք, պատշգամ ելէք, ուր որ ըլլայ, այսինքն, հեռացէք մէկ հատ, նոյնիսկ բանիկ կրնաք մտնել, եթէ գործի էք կամ բան մը, եւ առաւելագոյնը 5 վայրկեան հանդարտ շնչառութիւն, որպէսզի մեր vagus nerve-ը ակտիվանայ, աշխուժանայ եւ պարասիմպաթեթիկ սիստեմը արթննայ եւ մենք հանդարտինք։ Ուրեմն սիմպաթեթիկ սիստեմը կորտիզոն կ'արտադրէ, պարասիմպաթեթիկը հակառակը կը հանդարտեցնէ։ Okay, ուրեմն մի մոռնաք ասիկա, հանդարտ շնչառութիւն։ Okay։ Մէկ հատ, Անի, գրէ vagus ինչպէս կը գրուի կոր։ V A J։ J։ Այո։ J կամ G։ G։ J, G։ Vagus։ U S։ Այո։ U S։ Okay, ճիշդ գրել։ G, V A G U S։ Okay։ Vagus, vagus nerve։ Okay։ Մի մտահոգուիք վրան, այսինքն պարզապէս շնչառութիւն եթէ ընէք, ինքը մինակը կը շտկուի։ Okay։ Վերջը, եթէ կրնաք, մի քանի վայրկեան միայն պզտիկ stretching-ներ ընել։ Okay, որ ձեր յօդերը ճկուն մնան եւ պատրաստ ըլլաք օրուան, ըսենք թէ, մարտահրաւէրներուն, մարզանքներուն։ Հետո, եթէ կրնանք, 10 վայրկեան meditation օրական։ Գիտեմ, որ ամէն անգամ կը խօսենք meditation-ի մասին, բայց ատչափ կարեւոր է որ պէտք է, չեմ գիտեր, սիստեմ մը գտնենք, որ մենք մեզի ստիպենք ամէն օր 10 վայրկեան meditation ընել։ Ուրեմն, meditation-ը մեզի անանկ մը հասած է, որ գաղափարը, ինչ գիտնամ, հակաքրիստոնէական է, ինչ գիտնամ, հնդկական է, քեշ-քեշ բաներ կը խօսին, չէ՞։ Բայց անանկ չէ, ատոր հակառակն է։ Այսինքն, երբ որ meditation կ'ընէք, ինչ ըսել է, լուռ մը պիտի նստիք եւ պիտի կապուիք, ըսենք թէ, Աստուծոյ հետ։ Եւ եթէ դուք կը սկսիք կոր երեւակայել, ըսենք թէ, կապ մը ձեզմէ դէպի Աստուած, երեւակայեցէք, արդէն դուք միշտ կապուած էք Աստուծոյ հետ, բայց աւելի guarantee կ'ըլլայ կոր, ըսենք թէ, կապը։ Յետոյ, երբ որ առտու այդ meditation-ի մէջն էք, մաքսիմում 10 վայրկեան, եթէ կարողանաք երեւակայել դուք ձեզի, ինչպէս որ կ'ուզէք որ ըլլալ, եւ ինչ որ կ'ուզէք որ ունենալ արդէն ունիք, արդէն ամենամեծ նուէրը ըրած կ'ըլլաք դուք ձեզի։ Կրնաք կոր երեւակայել, եանի առտու արթնցեր ենք դեռ, մեր ուղեղին wave-երը դեռ պէտք եղած wave-երն են, որ visualization ընենք, երեւակայենք։ Okay, մեր ունեցածը ունենալու համար պէտք է այդ gamma wave-եր ունենանք։ So, առտու նոր արթնցեր էք, դեռ ուղեղդ պէտք եղած wave-ին վրան է։ Առաջ որ մահճկալ ելլես, եթէ 10 վայրկեան դուն meditate ըրիր, այսինքն, ուզածդ ունենալը guarantee ըրիր։ Okay, կրնանք մենք մեզի challenge ընել, ի՞նչ կ'ըսէք, 15 օր challenge, ամէն առտու։ Ով կրնայ 5 վայրկեանէն 10 վայրկեան meditation առաջ որ մահճկալէն ելլենք։ Ուրեմն որ մահճկալէն ելլենք, խալաս, պիտի չըլլայ այլեւս։ Կը սկսիս գործի, չէ՞։ Փորձենք այսօր։ Ինձի համար առտու դժուար է, կրնայ ըլլալ իրկունը։ Առտու առաջ որ մահճկալէն ելլես 10 վայրկեան չես կրնար տրամադրել դուն քեզի։ Ես արդէն չեմ պառկիր կոր։ Պէտք է փորձեմ։ 10 վայրկեան ելլելէդ առաջ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն եկէք challenge ընենք։ Այսօր ամսուն 1-ն է, մինչեւ ամսուն 16։ Okay։ Առաջ որ ելլենք, ես օրինակ ամէն օր կ'արթննամ 6-ին, 6-ը քառորդ անցին կամ 6:30-ին։ Անանկ մը կ'ընեմ, որ 6-ին կ'արթննամ անպայման, մինչեւ քառորդ անց meditation-ս կ'ընեմ, յետոյ մահճկալս կ'ելլեմ։ Որովհետեւ մէն որ ելայ, մէկ հատ ալ guarantee չէ meditation-ի ժամանակ տրամադրելը։ Բայց այնքան ատեն որ դեռ մէջն ես, կարծես թէ պառկեր ես, այսինքն, անանկ պիտի ընենք։ Հիմա, որպէսզի դիւրացնենք մենք մեր գործը, ասանկ խաւաքարտ մը կը բերէք։ Աս խաւաքարտները, որ Kleenex-ին տակէն կ'ելլեն, յա, անանկ խաւաքարտ մը։ Եւ վրան գրեցէք ինչ կ'ուզէք կոր ունենալ, ինչպէս կ'ուզէք կոր ըլլալ։ Ինչու, որ առտու ելլես, 2 ժամ չմտածես, ինչ էր ուզածս, ինչ էր, գիտցա՞ք, այսինքն կը դիւրինայ։ Մահճկալին քովը կը ձգէք, առտու մէկ հատ կը նայիք այդ ձեր գրածները եւ շուտով ատիկա կ'երեւակայէք, որ արդէն եղած է, եւ ասկէ առաջ խօսած ենք։ Հինգ sense-երով կ'ուզէք, կը փորձէք զգալ, հոտը առնել, համը առնել, աչքով կամ երրորդ աչքով տեսնել, ձայն մը լսել ատորմէ, շոշափել, okay, ամէն sense-երով շրջապատեցէք ձեր փափաքը եւ նայեցէք ինչպէս կ'իրականանայ։ Եւ ուրիշ մեթոտներ ալ կան, որ կ'իրականացնեն։ Երեւակայեցէք, որ մէկու մը հետ կը խօսիք կոր, եւ իրեն կ'ըսէք կոր, որ այո, նայէ, ասիկա եղաւ։ Կամ, եթէ բան մըն է, որ կ'ուզէք կոր ձեր վրայ ըլլայ, օրինակ, կրնաս երեւակայել, որ այդ դիմացի անձը քեզի կը շնորհաւորէ կոր ատոր համար։ Okay։ Եւ ասոնք ալ շատ կ'արագացնեն, կ'օգնեն։ Ուրեմն, 15 օր challenge մենք մեզի, որ աս meditation-ը, visualization-ը իրականացնենք։ Եւ հաւատացէք, որ բան մը եթէ ընենք 15 օր կամ մէկ ամիս, այլեւս սովորութիւն կ'ըլլայ։ Կը յիշէ՞ք, ձեզի ըսեր էի օր մը, որ կռնակի stretching մը կայ, որ կ'ընեմ կոր։ Ահա, չեմ գիտեր, 9 ամիս եղաւ թերեւս, ամէն օր կ'ընեմ կոր, որ հետս 2 վայրկեան կ'առնէ, ըսենք թէ, առաւելագոյնը, բայց կ'ընեմ կոր, կռնակիս համար stretching։ Okay, ինչու չէ աս visualization-ը, նոյնիսկ եթէ 5 վայրկեան պիտի տեւէ, օգուտը պիտի տեսնենք։ Okay, այսինքն, երեւակայեցէք մենք ինչչափ բախտաւոր ենք, որ աս բաներուն մասին լուր ունինք, բայց անչափ որ ծոյլ ենք, չենք իրագործեր կոր։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Չենք իրականացներ կոր, չենք իրագործեր կոր, չենք օգտագործեր կոր։ Okay, ուրիշները, կը տեսնեմ կոր online կոչեր, բաներ, retreat, ինչ գիտնամ, հազարներով դոլար կու տան, որպէսզի երթան meditation ընեն, հա։ Երեւակայէք կոր, մենք տունը կրնանք ընել, չենք ըներ կոր։ Ի՞նչ են։ Ուրեմն, meditation-ը ըրինք, յետոյ կ'ելլենք 5 վայրկեան արեւը կը դիտենք, meditation-ի ատեն արդէն breathing-ը պիտի ըլլայ։ Հիմա, կարեւոր բան մը կայ, որ քիչ առաջ ձեզի գրուպին վրայ ղրկեցի։ Կին մըն է, ծերուկ, կ'ըսէ կոր, որ ասիկա մտիկ ըրէք, կ'ըսէ կոր, եւ մէկ նախադասութիւն կ'ըսէ կոր։ Կ'ըսէ կոր, ես ինքզինքս կ'ընդունիմ ինչպէս որ եմ։ Գիտէ՞ք ինչչափ կարեւոր նախադասութիւն մըն է։ Մենք, ինչչափ մենք մեզի մերժելու վրայ ենք։ Եւ երբ որ մենք մեզի չենք ընդունիր, չենք հաւնիր, ի՞նչ կ'ըլլայ կը կարծէք։ Մեր օրային մէջը, չեմ գիտեր, անոնք միտքս կու գայ կոր, բացութիւն մը կ'ըլլայ կոր, ծակ մը կ'ըլլայ կոր, ասոր մասին խօսեցանք կարծեմ անգամ մը։ Vacuum, կը յիշէ՞ք որ vacuum-ի մասին խօսեցանք։ Ուրեմն սխալ բան մը կ'ըլլայ կոր, այսինքն մենք մեր օրան կը խանգարենք կոր։ Եւ հաւատացէք, որ ամէն մարդ դիմացինին վիճակը կը զգայ, առանց զգալու։ Այսինքն, եթէ ես իմ օրայիս մէջը vacuum ունիմ եւ ձեր քովէն քալեմ, դուք առանց գիտնալու ատի կը զգաք արդէն։ Եթէ ես ատ vacuum-ը չունենամ, ձեր քովէն քալեմ, դուք առանց գիտնալու պիտի զգաք, որ wow, ասիկա ինչ ամբողջական անձ է։ Առանց զգալու, առանց գիտնալու ինչ կ'ըլլայ կոր։ Պիտի գիտնաք, որ ես ընդունած եմ ինքզինքս ինչպէս որ եմ, առանց որ դուք ասոնց մասին մտածէք։ Կրնա՞մ կոր հասկցնել։ Ատոր համար ատեններ մարդոց կը հանդիպիք եւ կ'ուզէք, որ միշտ իրենց քով ըլլաք, իրենց ներկայութեան ըլլաք, մօտիկ ըլլաք, որտեւ կը զգաք, որ առանց գիտնալու, առանց զգալու, այդ անձը, չգիտնամ, իրմէ զգացումներ կ'ելլեն կոր, որովհետեւ դուք քովը ըլլաք, կ'օգտուիք կոր, կ'ուրախանաք կոր, հանգիստ կը զգաք կոր։ Երեւակայեցէք, որ ըսենք թէ մէկը, չգիտնամ, կ'երեւի սուրբի պէս է։ Բայց անդին ուրիշ մէկը, որ շատ գեղեցիկ է, հագուած, շքուած, վերջին ծայր, բայց քովն էք, կը խօսիք կոր հետը, բայց ոչ մէկ զգացում չի կայ, այսինքն, لا بأخر ولا بقدم, ոչ կ'օգնէ, ոչ կը վնասէ, այսինքն, ներկայութիւն մըն է պարզապէս, բայց անդին ուրիշ մէկը, որ միայն քովը կենաք արդէն ուրախ կը զգաք, բան մը, տարբեր բան մը կը զգաք։ Նորէն կ'ըսեմ, որ ասոնք ամէնը կ'ընենք, կը զգանք առանց գիտնալու, առանց զգալու։ Եթէ մենք սկսանք նէ արդէն զգալու ատիկա, այսինքն երեւակայեցէք, որ մենք պարզ ժողովուրդէն որչափ տարբերած ենք։ Կրցանք հասկցնել։ Հիմա, օրինակ, որ խօսեցանք աս նիւթի մասին, վստահ եմ, որ դուք հիմա կը սկսիք որ մտածել, որ մէկ անձին քովը ես երբ որ ներկայ ըլլամ, տարբեր կը զգամ, ուրախ կը զգամ։ Ես եթէ մտածեմ, անկեղծօրէն չեմ գիտեր մէկը։ Ես քեզի։ Չէ, ես ալ շատ, եանի, ես հիմա խօսած ատենս կը մտածեմ, որ ես արդեօք ինքզինքս ընդունած եմ ամէն վայրկեան։ Ոչ, անանկ եկաւ պատասխանը՝ ոչ։ Եանի, օրեր կ'ըլլայ, որ, օ, շատ ուրախ եմ, շատ ընդունակ եմ, օրեր կայ, որ չէ, աս պէտք է ընէի, ատ պէտք է ընէի, ան պէտք է ընէի, գիտցա՞ր, գէշ զգացումները, գիտցա՞ր, չէ, դեռ չեղաւ, դեռ չհասանք։ Բայց կը փորձեմ, որ մտածել ով, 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 շատ գիտեր, կայ, վստահ կայ մարդիկ, բայց վստահ եմ, որ շատ հազուագիւտ են։ Հազուագիւտ։ Թերեւս շատ մտածենք նէ, պիտի գիտնանք։ Թերեւս ուսուցիչները կ'ըլլան, ասանկ, դպրոցը, երբ որ պզտիկ էինք, չեմ գիտեր, եանի երեւակայեցէք ինչպիսի մէկը պիտի ըլլայ, որ ինքզինքը ընդունած ըլլայ, գէշ բաներ չմտածէ, միայն լաւ բաներ մտածէ մարդոց մասին։ Չեմ գիտեր, վստահ կան, բայց թերեւս մեր առջեւը չէ եկած մէկը, չենք հանդիպած։ Բայց օր մը, երբ որ գայ, պիտի գիտնանք, որ ատիկա օքէյ է, այսինքն՝ բաւական յառաջացած է մեզմէ։ Ուրիշ, հիմա, շատ կարեւոր նիւթ մը առջեւս եկաւ, այսօր առտու էր կարծեմ։ Ուրեմն, մենք պէտք է զգանք, որ աս meditation-ը, որ առտու կ'ընենք, որ պիտի զգանք, որ մենք եւ ամէն աշխարհը, ամէն բնութիւնը, ամէն մարդիկը մէկ ենք։ Օքէյ, ասոր մասին անցեալ օրն ալ խօսեցանք։ Օրինակի համար, ծառը, պիտի զգաս, ըսենք թէ քու գիտակցութիւնդ ծառին մէջ պիտի դնես եւ պիտի երեւակայես, որ դուն ծառն ես, ինչ կը զգաս կոր։ Շունդ կայ, շունին մէջը դիր։ Սեղանը կայ, սեղանին մէջը դիր։ Ինքը կ'ըսեն կոր, որ, օրինակ, աս բաները ընելը շատ ժամանակի կը կարօտի։ Ասի զգալը, մտածելը, այսինքն մարդիկ ամբողջ կեանքերնին կը դնեն, որ ասոնք տիրապետեն։ Բայց մէկը որ սկսիս զգալու, կը դիւրիննայ։ Ուրեմն, աս նիւթը ինչու կը ըրի։ Կ'ըսէ կոր, որ ամէն աշխարհը մէկ է, unity։ Այսինքն, մենք մաս կը կազմենք աշխարհին, ջուրին, հողին, ուտելիքներուն, դրամին։ Ատոր համար կ'ըսէ կոր, որ երբ որ բան մը կու տաս մէկու մը, բացարձակ գէշ պիտի չզգաս եւ պիտի ըսես, որ ես ասիկա circulate կ'ընեմ կոր։ Այսինքն, երբ որ մէկու մը դրամ կը վճարես կոր, պիտի չզգաս գէշ, որ «Ուֆ, ես դրամ ծախսեցի, աղքատացայ, ինձմէ բան մը պակսեցաւ», բնաւ։ Պիտի ուրախանաս, որ ես աս անձին օգտակար դարձայ եւ իրեն աս գումարով օգնեցի։ Եւ այդ դրամը ես circulate կ'ընեմ կոր։ Եւ արաբները կ'ըսեն «մաուատին», չէ՞։ Եանի, ինչ որ տուիր, տեղը թող գայ։ Դուք ալ երեւակայեցէք, որ ամէն մէկ, չգիտնամ, 1 դոլարը որ կը ծախսէք կոր, տեղը հարիւրապատիկը պիտի գայ։ Օքէյ, ուրեմն, անանկ երբ որ մտածէք, այլեւս գէշ պիտի զգա՞ք, որ օրինակ բան մը տուիք մէկու մը, ծախսեցիք կամ բան մը։ Ոչ, ընդհակառակը, եթէ դուն գիտնաս, որ ամէն անգամ որ 1 դոլար ծախսես, տեղը 100 պիտի գայ, շատ աւելի դիւրին պիտի ծախսես եւ ուրախ պիտի ըլլաս ծախսես նէ։ Չէ՞։ Եւ ասի շատոնց մտիկ ըրած էի։ Ըսենք թէ մէկու մը ապրանք պիտի տաս։ Կ'ըսէ կոր, որ ամէն օր մէկ ապրանք տուր։ Ըսենք թէ հագուստ պիտի տաս։ Ամէն օր մէկ հատ տուր։ որ ամէն օր այդ էներգիին մէջը ըլլաս, տալու էներգիին մէջը ըլլաս։ Okay, եւ ինչչափ կու տաս, այդչափ կ'առնես, իրական է ատիկա։ Այսինքն, մէկ հատ մտածեցէք բարերարներուն մասին։ Բարերարները, որ կու տան, օրին մէկը, չգիտնամ, դրամնին կը պակսի՞, ոչ, աւելի կու գայ։ Okay, ուրեմն մենք ալ պէտք է անանկ մտածենք, որ, չգիտնամ, երբ որ տանք, տեղը հարիւրապատիկը պիտի գայ, աւելի պիտի գայ։ Ուրեմն միշտ circulation-ի մէջ էք, unity, unit, այսինքն ամէն ինչի հետ մէկ էք։ Երբ որ բան մը կը գնես կոր, ուրիշին օգտակար կ'ըլլաս կոր, անդին ուրիշ մէկն ալ քեզի օգտակար պիտի ըլլայ։ Փորձենք ատանկ մտածել, նայենք ինչ կ'ըլլայ։ Միւս կէտը, խօսած էինք ասոր մասին, երբ որ ուրեմն ձեր, ըսենք թէ parasympathetic-ը կ'աշխատի կոր, ձեր ուղեղը հանդարտ վիճակի մէջ է, alpha brain wave-ի վրայ էք, ալֆան, որ այսինքն աս հանդարտ վիճակն էք, կը զգաք, որ ամէն ինչի հետ կապ ունիք։ Okay, ուրեմն այդ վայրկեաններուն, եթէ YouTube բանաք, կամ Facebook բանաք, կամ TikTok բանաք, ինչ որ բանաք, ես միլիոն անգամ փաստեցի, որ աս ինտերնետը եւ ես շատ համերաշխ ենք։ Այսինքն, YouTube-ը մանաւանդ իմ առջեւս ամէն օր վիդեոներ կը հանէ կոր, որ ես պէտք է դիտեմ։ Կարծես թէ ուսուցիչս է եւ ինծի պիտի սորվեցնէ բաներ։ Ամէն անգամ նոր անձեր կ'ելլեն կոր, նոր բաներ կը սորվեցնեն կոր։ Ուրեմն կ'ուզեմ, որ դուք ալ փորձէք։ Այդ վայրկեան, որ, ըսենք, գիշերները մանաւանդ աւելի շատ կ'ըլլայ կոր։ Աս հանդարտ վիճակի մէջ եմ, առաջ որ քնանամ, եւ YouTube կը բանամ կոր, 15 հատ վիդեօ կ'ելլէ առջեւս, որ պէտք է դիտեմ։ Ամէնը save կ'ընեմ։ Յետոյ յաջորդ օրը կամաց-կամաց մէկ-մէկ մտիկ կ'ընեմ եւ ընդհանրապէս կ'ըլլայ, որ շատ ճիշդ են եւ պէտք է դիտէի եւ նոր անձեր են, նոր բաներ են։ Եւ ըսի ձեզի ասկէ առաջ, կարծես թէ այլեւս աշխարհի վրայ գրեթէ բան մը չէ մնացած, որ YouTube-ի վրայ չկայ։ Այսինքն ամէն ինչը այլեւս, ինչ որ ուզէք որ սորվիլ, կայ։ Ատոր համար կը յանձնարարեմ, որ միշտ բանաք եւ մտիկ ընէք։ Հիմա ասոր իբրեւ օրինակ, ժամանակին օրուայ հացը կ'ըսէին, ասանկ Սուրբ Գիրքէն առածներ, պզտիկ-պզտիկ թուղթերու վրայ գրուած կ'ըլլար, կը քաշես, չէ՞, մէկ հատ օրական։ Ուրեմն նոյն concept-ն է, այսինքն դուն պէտք է հանդարտ վիճակի մէջ ըլլաս եւ մէկ հատ քաշես, ինչ որ ելլէ, ատի քու օրուայ խրատդ կ'ըլլայ։ Կամ Սուրբ Գիրքը կը բանաս եւ մէջէն առակ մը կը կարդաս։ Okay, ատիկա կ'ըլլայ, որ ճիշդ ինչ որ պէտք էր լսէիր, ատիկա կ'ըլլայ։ Նոյնն է, երբ որ դուն հանդարտ վիճակի մէջ ես, քու guide-երդ, ասենք թէ քովդ պահապան հրեշտակդ, քեզի այդ մեսաժը կը ցցնէ։ Ատեններ օթոյի մէջ կ'ըլլաս եւ ռադիոյէն մյուզիկ մը կ'ելլէ, որ դուն պէտք է լսէիր։ Okay, կամ, չգիտնամ, ճամբան կը քշես կոր, աչքդ արմա մը կայ կը զարնէ եւ վրան բան մը գրուած է, դուն պէտք է ատէ հասկնաս, որ քու մեսաժդ է։ Օրինակ, կը պատահի ինծի, անցեալ անգամ ինչ էր, ինտերնետէն բան մը կը փնտռէի կոր, չգիտնամ, սկսաւ ինտերնետը կախուելու։ Ուրեմն ըսի, ասիկա մեսաժ է, որ վերջ, պէտք չէ բանամ այլեւս, գոցեցի, կեցայ։ Կրցայ հասկցնել, այսինքն, ասանկ պզտիկ մեսաժներուն արթուն պիտի ըլլաք։ Պիտի չըսէք, որ ասիկա պատահաբար է, պատահական է, աննպատակ է, օրինակի համար անցեալ օրը աղջիկ մը կայ, sorry, մը ինտերնետին վրայ։ բան մը, ասենք, կը քշէ կոր ճամբան, առջեւը 100 հատ, ամէն օթոները որ կ'ելլեն կոր GMC կ'ըլլայ կոր։ Գիտցար, վերջը գիտնայ կոր որ ինքը GMC-ին հետ կապ ունեցող մեսաժ մը ունէր։ Okay, ես անցեալ անգամ կը քշէի կոր, առտու էր, հիմա ես օթոներուն թիւերն ալ չեմ գիտեր լաւ, նոր մոտել BM մըն էր։ Կը քշեմ կոր, 5 վայրկեան առջեւս ամէն օթոները որ ելան, ատ նոր մոտել BM-ն էր, կարծեմ երեքի սերի էր կամ ինչ էր։ Բայց չգիտցայ մեսաժը ինչ էր։ Կ'երեւի յաջորդ օթոս։ Անանկ պիտի ըլլայ։ Ասանկ, ուրեմն ուշադիր պիտի ըլլաք ձեր շուրջը եկած մեսաժներուն։ Ասենք թէ պզտիկ մը բան մը կ'ըսէ։ Okay, աս հրեշտակները, գայտերը, ասենք թէ պզտիկներու լեզուով շատ աւելի դիւրին պիտի խօսին։ Եւ եթէ ձեզի բան մը ըսեն, նկատի առէք եւ ուշադիր եղէք։ Okay, ասենք թէ հագուստ պիտի գնէք, ինտերնետը կը բանաք եւ առջեւնիդ բան մը կ'ելլէ օնլայն, publicité մը։ Կրնայ ըլլալ որ ատիկա ձեզի յարմար հագուստ մըն է։ Նորէն ասանկ բան մը պատահեցաւ, բայց չեմ յիշեր որ այլեւս։ Ուրիշ ի՞նչ հարցումներ ունիք այսօրուան։ Ես հարցում ունիմ, բայց կապ չունի այս նիւթերուն հետ։ Ես երկու ամիս է պիտի հարցնեմ, բայց կրնայ ըլլալ որ ըսի կարուտ է։ Յալա, մէկ վայրկեան կայ, արագ ըրէ։ Հոս Անի, որ կը պառկիմ, հետ չեմ տեսներ պապայիս, վարը խանութը մէկ հատ անկողին կայ բացուելիք, գոցուելիք, միշտ 5 վայրկեան որ աչքերս գոցեմ, պապայիս երեսը կը տեսնեմ, կը խնդայ կոր եւ ինծի պատասխան կու տայ կոր։ Ի՞նչ ըսել է, կը խենթանամ կոր։ Չէ։ Կրնայ ըլլալ, հա։ Չեմ գիտեր, եթէ ըսեմ իր հոգին հոն է, հոգին շատ դիւրութեամբ պիտի տեղափոխուի, այսինքն։ Ինքը քեզի հոն կ'երեւի կը տեսնէ, որ ամէն անգամ որ հոն ըլլաս։ Կը խնդայ, եւ կը խնդայ, ամէն խնդալուն գերեզմանոց կ'երթամ։ Մոմ կը վառեմ վրան։ Կապ չունի, չէ՞։ Չէ, սխալ բան մը չկայ, բան մը չէ։ Լաւ է, կը խնդայ կոր, ուրախ է, հանգիստ է։ Այո, կը խնդայ կոր։ Bye bye, ժամանակնիս վերջացաւ, կը տեսնուինք։